เดี๋ยวในช่วงนี้ค่ะเราจะมาคุยกันต่อกับอีกหนึ่งมุมมองสำคัญนะคะจากด้านของ speakers นะคะที่วันนี้เนี่ยให้เกียรตินะคะร่วมพูดคุยกับเรานะคะนั่นก็คือคุณแอนเดรียนทัน Executive Director จาก Morgan Stanley Investment Management ค่ะ So as we talk to our audience about all the new behavior of the consumer, you know that we doing the poll that which activity that you change for past 1 year, so like the order food from delivery platform or shopping from the e-commerce platform. I guess that this is a new kind of consumer behavior that have been changed and gonna change forever, right? Do you think about that as well? Yes, most definitely. The fact that when we are now talking on a webinar like this, I think a lot of changes are going to be happening, and I want to share about why we think there are more changes to come. This investment team has been investing together for more than 20 years, and they have seen a lot of changes happening, and I think we are at that stage where we're going to see more of these changes coming in a very short time. So hence, I don't want to scare people, but I think a lot of the changes that we see, like for example, the food the delivery platforms, the online media streaming and so forth, has made life so much easier, although different from it. But more importantly, is how do we pick the right companies that will benefit from these disruptions as we go forward. Yes, that's definitely right. So that's why we're going to ask you that how can Morgan Stanley spot all the changes and find the new opportunity in the second half of this year? Okay, we'll definitely share, and I do have some slides to share with the with the audience. So if you can ask for the first slide, please. So please continue ค่ะคุณ Adrian. Oh yes, okay, no problem. So if I could go to slide 1, I think the team's core value is a very important way on how they think about disruption and why they were one of the first teams within the buy side to actually look at this disruptive change. First of all, this is a team of but also based here in Asia. So in Asia, they have a team in Singapore and they also have a team in Hong Kong. And even though it's they are spread wide, but they are also understanding what's going on in the world. If I could have the next slide, please. I think firstly, when it comes to disruptive change, intellectual curiosity or thinking about things differently is a part where we want the team to be very different. So yes, anybody can read the Financial Times, anybody can read the Wall Street Journal, but it's getting out of your comfort zone, reading things that you normally don't read. And hence, that's why we have a reading network where there's over 45 of the investors plus a few other 100 people on it, just exchanging ideas about what have they read, what's interesting and so forth. So hence, it's this exchange of ideas that makes people have a broader idea of the world. I think secondly, it's perspective. Within the investment team, if you ask me, how out of 45 people, how many of them have got financial degrees? I will only say 5. The other 40 people, I have engineers, we've got psychologists, we've got doctors, and hence we want different people to be able to work together as a team, but to think about things differently from the average investment team. So hence, we think that this is a very important part about it. And one of the interesting parts about this team is that every month you have to be out of the office for at least 1 day. I mean, obviously with COVID now, from working from home, everybody's working from home much more. But the idea then was to be out of the office makes you have time to think, to research things, to read, and to then share what you have learned together with the team. And then finally, in terms of the partnership within the investment team, I'm happy to say that within the past 15 years there has been no departure,
and the team has actually grown because we've hired more people, especially over the last 2 years. So I think this is just some of the ideas of why they can think differently from the rest of the investment teams that we typically see on the investment on the buy side. If I may, go to the thing. And more importantly, what are we trying to deliver to the clients? It's definitely trying to deliver good returns, both on an absolute return and a relative basis. But more importantly, if you look at this chart, whenever the market is going down, we want to make sure that we are protecting capital. And when the market goes up, we always also try to outperform in that. So how do we do this, and how we have, and I think disruptive change and the thinking behind it is very important. If I might go to the next slide, please. Okay,ค่ะ Yeah. Thank you. Why we put disruptive change at the very top? Because in the end, finding companies with good competitive advantage, good growth, good financial strength, good ESG, we would say that that's the easy part. But it's thinking about how these companies are going to change the marketplace or have changed the marketplace and need to be protected. That is the way that we are always thinking about it. So for example, we've been long-time investors in MasterCard and in Visa. Yes, MasterCard and Visa has done very well for the past 10 years, and we believe that they will continue to do well for the next 5 to 10 years. People would ask, oh, there are a lot of disruptive forces in payments now. Like I understand in Thailand, some people don't use Visa cards anymore. They use either apps or they use programs that link to the cards to make payments so that they can enjoy points on the other side. So people always ask us, what would happen if these people dislodge Visa or MasterCard totally? Won't Visa and MasterCard be disrupted? And that's the part where we say, when we speak to Visa and MasterCard, they understand that the worldwide adoption of cards is still very low. It's only 40%. So there's 60% of the world left to take. But all these other apps and other functions of where people still want to think, they want to be the channel to make sure that people link their cards to it. So hence, even though you might use an app, it looks like you are bypassing MasterCard and so forth. They have shown that they can work with disruption. One of the easiest examples they always share with us was PayPal. When PayPal first started, everybody thought PayPal would disrupt the whole MasterCard and Visa chain. Yes, PayPal is a great payment service and all, but in the end, it's still linked to the MasterCard and Visa in the background. So that's how we want companies to be able to think about how they can change. And within COVID-19 period, it's actually helped both MasterCard and Visa roll out their services to more shops, because like in Bangkok, just the same in Singapore, people don't want to deal with cash anymore. And hence, in the past, if you ask the merchant, do you want a MasterCard terminal? You want a Visa terminal? They'll say, oh, not really necessary. I want to deal with cash. But now when you have customers who say, I don't want cash, I want to be able to tap my card, immediately then they call MasterCard and Visa asking for such terminals. Okay, so let me translate a bit for the key message here. คุณเอเดรียนนะคะได้เล่าให้เราฟังค่ะว่าถามว่าเรื่องของ disruptive change เนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่เราเจอเรื่องของการแพร่ระบาดโควิด -19 ตรงนี้นะคะแต่ถามว่าเราจะหาโอกาสจากการเปลี่ยนแปลงตรงนี้อย่างไรอันนี้ต้องย้อนกลับไปเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย core value ของทาง Morgan Stanley เองให้ความสำคัญกับเรื่องของการเปิดมุมมองนะคะมองการเปลี่ยนแปลงตรงนี้อยู่แล้วนะคะโดยเขาบอกว่า core value ของเขาเนี่ยมาอย่าง3อย่างก็คือ intellectual curiosity คือเขาจะ
จะอ่านมากกว่า paper เขาจะต้องมีสิ่งที่แบบคือเนี่ยตัว perspective ก็คือเปิดมุมมองมากขึ้นเขาจะมีวันที่ตอนที่เข้าออฟฟิศปกตินะคะทีมงานเขาจะต้องออกไปนอกออฟฟิศค่ะไปดูว่าตอนนี้คนใช้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปยังไงเพื่อให้เห็นค่ะว่าเทรนด์อะไรที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงมันเป็นเทรนด์ที่เป็นมีโอกาสในการลงทุนซ่อนอยู่นะคะและที่สำคัญเนี่ยเขาก็มี turnover นะคะในทีมเนี่ยค่อนข้างต่ำนะคะถามว่ามุมมองการลงทุนหลังจากนี้ในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงถึงแม้ว่าจะมี disruptive technology เยอะขนาดไหนก็ตามเราต้องหาเทรนด์นั้นให้เจอเนี่ยแต่วิธีที่เราหาเทรนด์มาแล้วเราต้องเอามา manage portfolio โดยรวมด้วยนะคะก็คือโอกาสที่เกิดขึ้นเราต้องบริหารจัดการพร้อมๆกับความเสี่ยงด้วยซึ่งในมุมมองของ Morgan Stanley เนี่ยเขาจะเน้นตรงนี้ตลอดว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเทรนด์ของการเปลี่ยนแปลงโอกาสมีแต่ต้องไม่เสี่ยงจนเกินไปนั่นคือวิธีหลักที่เขาเอามาสปอตนะคะว่าเขาจะเลือกลงทุนในแบบไหนถามว่าแล้วเขาเนี่ยมีวิธีในการบริหารจัดการอย่างไรก็เป็น5ห่วงนี้นะคะที่เขาเนี่ยเอามาเป็นปัจจัยคุณภาพนะคะในการเลือกนะคะกิจการที่เข้ามาลงทุนนั่นเองเขาเล่าให้ฟังถึง Master กับ Visa Card นะคะหลายคนบอกว่าอันนี้เดี๋ยวจะโดนเรื่องของแบบPayPal นะคะเรื่องระบบชำระเงินออนไลน์มัน disrupt หรือเปล่าเนี่ยแต่จริงๆแล้ว2ตัวนี้เป็นหุ้นที่ทางกองหลักเขาเนี่ยถือมาอย่างยาวนานแล้วก็ยังมั่นใจว่ายังมีการเติบโตที่ดีอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลานี้นะคะที่คนเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีpayment solution แต่การเติบโตของ payment อย่าง Mastercard กับ Visa เนี่ยก็เติบโตอย่างดีเพราะคนไม่อยากใช้ cash นะคะdrop cash ไป credit card หรืออะไรพวกนี้ device ต่างๆพวกนี้มันโตขึ้นอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะเดี๋ยวทีน่าจะถามต่อว่าแล้วเราจะไปหาได้ยังไงล่ะว่าอะไรก็ตามที่มันคือการเปลี่ยนแปลงหาผู้ชนะใหม่ในระยะยาวเนี่ยแต่มันต้องมี quality บนความเสี่ยงที่เหมาะสมด้วย Morgan Stanley เขามีวิธีหายังไงนะคะคุณ Adrian คะ so where is a high quality can be found from Yes. this situation Yep. Happy to share more with you. Can I have the next slide, please? Well, it's interesting when we actually look for high quality or we look at this disruptive companies. It's surprisingly that a lot of them are actually now coming more and more from the developing economies, and especially in Asia. So I think let me spend a bit of time in Asia because I think there's it's a part that we are focusing a lot on, and the reasons why is first of all the population in Asia is big, population is young, and hence they are willing to adopt these new changes very, very fast. So, for example, one of the companies that we have invested in, and which I think you all would know in Thailand very well, it's the ride-sharing company, the one with the green color. With the green color cars, so I think you all know which one I'm talking about. And there you can see that they are a huge player in Thailand, Singapore, and in Malaysia too, and they're growing very fast. But not only do they want to just offer transportation and the data get it from that, they want to also offer the payments solutions, and obviously the payment solution again goes back to the credit cards. And they want people to be able to buy things from their apps. So it's a company like this that we are very excited about because we believe that they will be able to grow very fast for not only the next 6 months but over the next 3 years and 5 years. Yes, COVID has changed things. Things have been disrupted, but I think people still want to go out, still want to be social, and even with talking to a lot of my friends now, a lot of them that are car owners are now saying that they don't want to own a car anymore because it's at home about 300 days a year, and you're not using it that much, so they would rather use a ride sharing, for example. Okay. And another one that we find is in Korea, where now fully fledged internet banks are starting up. Just like in a very developed market in Korea, you have very big banks like Shinhan Bank, Kookmin Bank, and so forth. But at the same time, there are new players that have started totally online that are coming into the market space now. And more importantly, the young people love to use the app. So when you ask the young people, do you go to a bank?
They said, No. no, why do I have to go to a bank when I already have the bank on my phone? So it's a very different mindset from the older generation. But you can see how this is going to be disruptive because this bank will grow very fast. They're already growing very fast. But more importantly, they don't have any physical branches and everything is based on the app. So you can see the costs are very low and hence they can be very competitive in pricing. And these are some of the few, disruptors that we are finding in this part of the world. I see. Okay. Do you want to continue first, or just let me wrap up here? Okay, let me wrap up here then. Okay, so สำหรับมุมมองนะคะว่าแล้วจะไปหาหุ้น quality ดีๆเหล่านี้ quality สูงเนี่ยได้ที่ไหนนะคะสิ่งที่ทางคุณแอดเรียนเนี่ยยกตัวอย่างให้เราฟังนะคะก็คือเอาสั้นๆเลยค่ะก็คือว่าเขามองค่ะว่าภูมิภาคไหนยังมีการเติบโตอยู่และกลุ่มไหนนะคะที่จะเป็นมีโอกาสการเพิ่ม market share ในกลุ่มนั้นๆได้นะคะก็คืออย่างแบบตัวของdeveloping market นะคะอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาคเอเชียเนี่ยเขามีการเข้าไปลงทุนในfood delivery platform เจ้าหนึ่งที่เรารู้จักกันดีสีเขียวนะคะไม่ใช่แค่ food delivery ด้วยเดี๋ยวนี้เขาเป็นทุกอย่างด้วยนะคะเป็นแบบ ride hailing platform เรียกรถก็ได้นะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือแบงก์ในเกาหลีนะคะซึ่งเขาบอกว่าเป็นแบงก์ที่ปรับตัวนะคะว่าไม่มี physical bank เลยไม่มีสาขาแบงก์เลยทุกอย่าง based on app นะคะพวกนี้มันคือการ disrupt เทคโนโลยีที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็มีโอกาสในการเติบโตเพราะเขาเห็นกลุ่มคนใช้ว่าพอใช้แล้วมันมี stickiness มันกลับมาใช้ซ้ำนะคะนี่คือโอกาสที่เขามองว่าเนี่ยหุ้นพวกนี้เนี่ยแหละเขามีโอกาสในการไปมองหาอยู่ทั่วโลกเลยว่าสปอตได้ว่ากิจการไหนมันมีโอกาสโตไม่ใช่แค่6เดือนหรือ12เดือนเขามอง long term 3-5 ปีนั่นเองค่ะ so คุณ Adrian ค่ะ please continue ค่ะ Okay, thanks. Yes, I said I think the last message I would like to leave in terms of disruptive change and so forth, is in the healthcare sector. We've seen how the mRNA technology has been able to create a vaccine for COVID-19 in such a short period of time, which was unheard of compared to the thing. Yes, there's information technology in the background, helping in terms of the data processing power, the technology down there. But I would say that when the team looks at the disruptive change and the technology behind mRNA, one of the things that the team is hopeful, and these are from some of the doctors on the team, is that it's mRNA technology might be the key to unlocking the issue of solving cancer. And yes, I know COVID-19 has taken away a lot of loved ones in this world during this pandemic, but cancer has been a disease that has been afflicting humanity for a very, very long time. And if the this disruptive technology used to find the vaccines can actually cure cancer or to alleviate cancer, I think that's something hopeful that we should look forward to. Okay. so อันนี้นะคะก็สั้นๆละกันค่ะเขาบอกว่าส่วนที่เขายังมองว่ามีโอกาสอยู่ก็คือกลุ่มของ healthcare นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยี mRNA นะคะไม่ใช่แค่ผลิตแค่วัคซีนเท่านั้นแต่ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่สามารถเอาไป develop ในเรื่องของการรักษามะเร็งต่อได้นะคะซึ่งก็เป็น key catalyst สำคัญเลยค่ะที่เขามองว่าเขาจะเลือกลงทุนในกลุ่มเทคโนโลยีทางการแพทย์เหล่านี้ค่ะ so anything to add more to suggest all the investors to invest in this kind of opportunities finally yes I would say the team takes a long-term view. They look out 3 to 5 years. They're not worried too much about quarterly changes because quarter to quarter things can move up or move down so fast. But when they find a winner, they will stick to the winner and they will profit from it. So they've been long-time investors in things like Amazon even before Amazon was popular. That proved correct. And I think their ability to find disruptive changes is not just over 1 year, but it's over 3 to 5 years. And I think the clients on this call will stand to benefit from it over the medium to long term. So thank you very much for your time. Thank you so much ค่ะคุณ Adrian
Very nice to have you here. Thank you so much นะคะสำหรับมุมมองนะคะในเรื่องของการลงทุนนะคะที่คุณแอนเดรียนนั้นได้นำมาฝากพวกเราในวันนี้เนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นมุมมองค่ะที่บอกว่าตอนนี้การเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงที่เป็น disruptive change ที่เกิดขึ้นแบบนี้เราต้องหาโอกาสค่ะเราต้องหาผู้ชนะในการเปลี่ยนแปลงนี้ให้เจอนะคะเพราะฉะนั้นแล้ววิธีการหาผู้ชนะให้เจอเนี่ยช่วงสุดท้ายที่คุณแอนเดรียนบอกไว้ก็คือเขามองหาผู้ชนะใน long term นะคะเขาไม่ได้มองแค่ว่าควอเตอร์นี้รายได้จะบีทเท่าไหร่จะโตเท่าไหร่นะคะเขามองหาคนที่จะเปลี่ยนแปลงได้ในระยะยาวแล้วก็เป็นคนชนะในเกมยาวได้ซึ่งglobal opportunity เนี่ยต้องบอกว่าเป็นประเภทการลงทุนที่ตอนนี้ทุกคนเนี่ยควรจะต้องเข้ามามอนิเตอร์นะคะอย่างกองเขาที่ถือ Amazon ไว้มานานมากแล้วเพราะเขามองว่าธุรกิจแบบนี้มันจะยังอยู่กับ consumer นะคะแล้วก็ทำให้ชีวิต consumer สบายขึ้นเพราะฉะนั้นโอกาสการเติบโตของบริษัทเหล่านี้ก็จะดีขึ้นนะคะนี่แหละคือเขาเรียกว่าเป็นคีย์หลักสำคัญนะคะของการทำงานของการเลือกลงทุนของกองของ Morgan Stanley นะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าglobal opportunity ที่ทางบลจ. Principal เนี่ยจริงๆก็มีกองทุนที่เน้นลงทุนอันนี้อยู่แล้วเนี่ยนะคะเขาบอกมันเป็น timing ที่เหมาะสมค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในไส้ในของกองเขาเองก็พยายามกำลังมองหาผู้ชนะใหม่ๆในช่วงการเปลี่ยนผ่านแบบนี้ใหม่ๆเหมือนกันซึ่งเดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกับคุณสุภกรกันต่อด้วยนะคะว่าแล้วกองแบบนี้ถ้าเรารู้แล้วแหละว่าถ้าเราอยู่กับเขาเราจะได้มีโอกาสเจอผู้ชนะของโลกในระยะยาวเลยเนี่ยเราจะต้องแบ่งจัดสรรปันส่วนน้ำหนักการลงทุนอย่างไร